Tini ni o panda o BJP CPM ya kare Tipra Motha ni panda rok no lamsogo. Abo ni bagwi 28 ta seat aro 28 ta tubunai. Tipra Motha 28 ta tubunai. BJP ni kaisa no rwya. BJP no kaisa bo no rwya. Tipra Motha tubunai. Nini naharmung chwng salsa sogwi Chini TTAADC ni Nini swbairokno chwng mwthang narwknai. Yak bai yak romwi baksa khe thansani phan bai baksa khe thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lama himnai, thansa khe Bubagrani lamao thansa ni Joto public abo khe sanai, chini rwsai aswk ni banda. Khorang joto tisana bagwi ang borok koijak. Bubagrani hojwlwi. Tiprasa o chwng sanai. Bubagrani hojwlwi. Tiprasa o chwng sanai. YTF ni hojwlwi. Tiprasa o chwng sanai. TW ni hojwlwi. Tiprasa o chwng sanai. Bubagrani hojwlwi. Tiprasa o chwng sanai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Balidan party yakarwi tini Tipra Motha panda romwi lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha panda romwi lamsogo. Kubuni party yakarwi Bubagra logi haino lamsogo. Tipra Motha haino lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha haino lamsogo. BJP yakarwi Bubagra logi haino lamsogo. Bubagra long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Somburam village bai khopjak chini Nepali bosti amchaio Tipra Motha party no hamjagwi, Bubagra no hamjagwi, chini Adibasi Munda bosongni prai 63 family ni 190 voters borok Tipra Motha party o Bubagra no hamjagwi borok joining rwphaikha. Bongni aim hwnkhe omono je aswk bosor romwi o ADC amchai je oro chini Adibasi bosongrokni lukurok tongmani khel khlaijakya, naikoljakya. Tei kaisa kok chwng sio je omo ADC elaka hinwi khopjago. Oroni je CPIM ni MLA tongnai, bobo naikolya. Agi BJP MLA chai thangnai Krishnodon Sarkar bobo naikolya. Hingke omono tini borok upai hin wngwi, upai kwrwi wngwi Bubagrano bo bini chobao logi rwtwi ebong bongni je chikon mikon samung je khlaijak yang tongmani aswk bosor, je lama rok khlaijak yang tongmani aswk bosor, ba bibinno dabi daba, bo boni bibinno chikon mikon je manwi khwnwi rok mayang tongmani rok borok manna bagwi tei Bubagrano phan, teibo phan kwrak khaina bagwi borok tini chini dolo jog rwphaikha. Ebong media ni bisingtwi ang bongno omono sana muchungo je bongno belai hambai yapharo ebong chini o chobao Bubagrano logi rwna hwnwi norok chwngno jog rwphaima bagwi nokno belai hambai, paiphlaiya hambai yapharo. Sir, bwswk voter tei bwswk joining khlaikha? 63 family ni 190 voters tini joining khaikha. Joto je tini je oro yak tisa painai ki joto Hindustani bosongni mang da tai? Hindustani bosongni mang. Tei koyekjon sin Debbarma koyekjon tong. Nepali bo tong. Nepali bosong bo tong. Mix. Hambai sir.